Aguyjevete. Aguyjevete. Ñandeayvumíva'erã. Ñandeayvu'íva'erã. Ñamombe'u ñane rekotevẽ. Ñamombe'u ñane ñande jahechamíva ñahendumíva. Añeteko. Ofaltáva ñandéve teko ñamombe'u ndaha'éi la jaju ñande japu hag̃ua ndaha'éi cierto parte ñamombe'u. Ápe ore roju, che ha'e rupi González aju ypa'ũ señorita guie rendu. Ha entonces oñondive roju peteĩ py'ápe roju, peteĩ ñembyasýpe roju, ndaha'éi ore rojúva che otro lado ha ha'e otro lado, nahániri ndaha'éi upéva. Ha nde erékuri ñane ñe'ẽ guaranietépe ha'e hag̃ua, ha upéicha rupi upeichaite che ha'e he'i va'ekuénte jey ko ha'e, nde ere va'ekuénte. Ha entonces upéva ore oremongo'asypa pe ka'aguy opáva, opa ore pohãkuéra. Ore pe yvyramáta pire, yvyra roguevi, upéva la ore pohã va'ekue. Upéva la he'íva ku peẽ pejeháicha, upéva la ore remedio mba'asy violava. Ha opa ko'ág̃a umíva. Ha upéva rapykuéri opa avei ore ore rymbakuéra. Ka'aguýpe Ñandejára oheja va'ekue so'o ka'aguy umíva ore rymba. Ha peẽ katu okápe oheja pene rymba. Péro ore ja norerymbavéima ndoroguerekovéima tymba. Por medio opa ka'aguy. Opa. Ha opa avei orehegui ore yporã. Ore jarýi, ore ramói, ore sy, ore ru, ore reko akue ka'aguy mbytére ha upépe ore ro'y akue yporãmi. Ha ko'ág̃a ja nahanivéima avei, opa ore yporãmi. Ha upéva háre avei roju oremandu'a. Che peteĩ chemandu'amíta avei don Cecilio he'i'ỹ va'ekue. Ofalta oréve pe ore y rendaguãmi, porque ja ndoro'uvéima y porãmi. Ha mombyry roho y reka, mombyry roho y reka. Ha roguereko tymbami, pero okapeguáguintema roproducimi tymbami kure, ryguasumi, upéicha oimeha entonces Upéva romboy'umi hag̃ua ha ore roy'umi hag̃ua roho mombyry asyete ýre, umi mil metroha rupi. Ha péicha roiko ha upéicha rupi che la misma cosa don Cecilio he'ihaichaite añe'ẽta pero ojerure ápe ore amigo guaranietépe ha'e hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñañontende. Ore oreayvu otro hendáichaite voi. Ore oñondive ore ojohápe roĩramo otro hendáichaite oreayvu. Ha oreayvúpema voi ijayvu kuri che hermano. Ha entonces upéva ambojo'ami pya'emi ñantende hag̃uáichantema. Ha pohãkuéra mimi opa orequebrantado umía, porque ohasýva familia ikatúma omano. Roguerekói médico roho hag̃ua hospital-hágui ha entonces omanómantema. Ha umía mba'e ko la ofalta oréve la ikatúva hína rojeruréramo ore rojerurekuaa pe ka'aguy hovymiéva jey ikatu hag̃uáicha oĩta riréngo, péro ja ndaiporivéima voi he'iháicha propiedad opaitéma ndaha'evéima ymaguaréicha ka'aguy mbyte oikomi va'ekue. O che che mitãme ja añeñandu va'ekue ka'aguýpe voi. Ha ka'aguýpe roguereko eíra, roguereko upévape asuka rekovia oheja va'ekue yvamimi oréve ha umíva opa. Entonces ore ja roheka reíntema umíva, opaite ndaipóri mba'eve. Umíva ore py'apýnte rog̃uahẽmi pene rendápe, ndaha'éi ndaha'éi rojúva ore ja nahániri. Ha péva pevemi amombe'u peẽme.